화면 보이시나요? Ekran görünümü ne yapıyorum? 네. 오늘 제가 준비한 제품은 애터미 이브닝 케어 4종 세트입니다. Bugün benim hazırladığım ürün tanıtımında Atomi'nin Evening Care seti var. 시작해 보도록 할게요. Başlıyoruz. 네. 첫 번째, 딥클렌저입니다. 메이크업의 딥클렌징과 영양 공급의 이중 효과를 볼 수 있습니다. İlk ürünümüz Deep Cleanser. Bizim cildimizin ve makyajımızın kirden arınmasını ve temizlemesini sağlıyor. 건강한 피부 유지를 위해 인삼 추출물과 은행잎 추출물이 함유되어 지친 피부를 촉촉하고 탱탱하게 가꾸어 줍니다. Sağlıklı bir cilt görünümü için cildi yoğun bir şekilde nemlendirmek gerekiyor. 딥클렌저에는 녹차수가 함유되어 피부를 청정하게 케어하며 맑은 피부로 바꾸는 데 도움을 줍니다. Ve Deep Cleanser'ın özelliği cildi çok iyi bir şekilde temizleyerek daha parlak ve canlı görünmesini sağlar. 당근 추출물과 초산 토코페롤이 함유되어 있어 피부에 영양, 유연감을 부여하는 데 도움을 주며 윤기 있는 피부로 가꾸어 줍니다. e, Cildi temiz ve daha güzel tutmaya yarayan ve yeşil çay özü içeren bir üründür. 딥클렌저는 이렇게 이용하세요. Dip cleanser ürünü bu şekilde kullanın. 얼굴에 펴 발라서 부드럽게 롤링해서 셀프 경락 마사지 타임을 한번 가져보세요. Yüzünüze ürünü yeterli miktarda uyguladıktan sonra eşit bir şekilde masaj yaparak yedirmelisiniz. 녹았다고 생각되면 미용 티슈로 꾹꾹 눌러서 유분 성분을 흡수시켜 줍니다. Ve ürün cildinizde tamamen eridikten sonra hafif bir masaj yaparak daha iyi bir şekilde masaj işlemiyle lekeleri yüzeye çıkartın, kirleri. 두 번째는 디클렌저 성분이 피부에 영향을 줄 수 있도록 두껍게 바르는 방법인데요. Deep cleanser'ın cildi iyi temizlemesi için daha iyi bir şekilde uzun süre güzelce temizleme yapın. 하얀색 크림이 올려놓으면 녹이는 과정에서 투명색으로 변합니다. Ve eğer beyaza dönüştüğünü hissederseniz bilin ki daha iyi temizlemeye başlamıştır. 한국에서는 스킨 부스터라는 도구로 마사지를 하는데 지금 튀르키예는 스킨 부스터가 없으니 이제 하얀 크림이 투명하게 녹아드는 과정에서 티슈로 꾹꾹 눌러서 닦아줍니다. Bu temizleme eritme işleminde skin booster dediğimiz bir özellik bulunuyor. Henüz bu şekilde daha iyi temizlemesi için herhangi bir pamuk veya bir peçete yardımıyla cildinizden hafif bir şekilde masaj yaparak çıkartın. 두 번째는 폼 클렌저입니다. İkinci olarak da köpük temizleyici. 모공의 노폐물과 기타 잔여물 케어에 도움이 됩니다. Ee, Bu cildin dip cleanser'dan sonra yüzeye çıkardığı lekeleri temizlemeye yarıyor. 외부 유해 환경으로부터 오는 노폐물 및 메이크업을 효과적으로 제거하여 건강한 피부 환경을 만듭니다. Ve ciltteki makyaj kalıntıları, kirleri temizleyerek cildin daha parlak ve canlı görünmesini sağlıyor. 밀도 높은 거품으로 모공의 피지 및 노폐물을 클렌징하여 더욱 청결한 피부 관리에 도움을 줍니다. Ve yoğun köpük cildin daha temiz kalmasına yardımcı olarak gözeneklerdeki sebumu ve diğer maddeleri de tamamen temizlemesini sağlıyor. 상황미수와 동충하초 추출물이 함유되어 세안 후 피부가 당기지 않게 도와주며 피부를 윤택하게 합니다. Ve cildi kurutmadan nazik bir şekilde temizlediği için daha nemli hissediyorsunuz. 폼클렌저는 이렇게 이용해 보세요. Bu köpük temizleyiciyi bu şekilde kullanmanız gerekiyor. 거품기에 물을 조금만 담아준 다음 이제 폼클렌저를 거품기에 살짝 짜서 펌핑을 해줍니다. Ve bu köpük yapma kaplarının içerisine çok az bir miktarda su koyarak, üründen de biraz alarak koyu bir şekilde köpük yapmanız gerekiyor. 네, 그렇게 하면 지금 사진에 나온 것처럼 이렇게 쫀쫀한 거품이 생기거든요. Ve bu şekilde yaptıktan sonra resimde gördüğünüz gibi bir kıvam ortaya çıkıyor.
네, 그렇게 옆에 사진처럼 이제 얼굴에 고루 도포한 다음 어, 천연 유래 성분의 계면 활성제를 사용하고 있지만 최대 5분 정도만 팩처럼 올려둡니다. Ve resimde gördüğünüz gibi yüzünüze eşit bir şekilde dağıttıktan sonra yaklaşık bir 5 dakika kadar bekleyin. 애터미 폼 클렌저는 세안 후 마치 미스트를 뿌린 것 마냥 당김없이 촉촉하고 은은한 광이 납니다. Atomi'nin köpük temizleyicisi cilde herhangi bir kuruluk sağlamaz. Daha yumuşak ve nemli nemli hissetmenize yardımcı olur. 세 번째는 필링 젤입니다. Bir sonraki ürünümüz peeling gel. 부드러운 각질 제거로 피부 유연 효과를 줍니다. Çok hassas hassas ciltler için de nazik bir şekilde peeling bakımı yaparak cildi yumuşatır. 불필요한 각질층을 케어하여 스킨케어 단계의 미용 성분이 피부에 효과적으로 흡수될 수 있는 환경으로 가꾸는 데 도움이 됩니다. Ciltteki deri tabakasını atarak cildin daha canlı, daha pürüzsüz görünmesini sağlıyor. 누름나무 뿌리 추출물과 수용성 보습 성분이 함유되어 있어 피부의 마일드한 각질 제거를 도와 칙칙해진 피부를 맑게 가꾸어 줍니다. Ve içerdiği kara ağaç kökü ekstresi sayesinde suda çok daha çözünerek cildi iyi bir şekilde temizlemeye yarıyor. 왕귤 껍질 추출물 함유로 피지 케어에 도움을 주어 피부를 말끔하게 정돈하는 데 도움을 줍니다. Ve mandalina kabuğu özü ile de ciltteki sebumu kontrol ederek cildi daha temiz ve düzenli tutmaya yardımcı olur. 필링 젤은 우선 타월로 충분히 얼굴과 손을 닦아주셔야 합니다. Peeling jeli cildinize gayet yeterli bir miktarda bir tık da bol olarak kullanmanız gerekiyor. 네, 물기가 하나도 없어야 하는데요. 필링 젤은 공기 중의 수분도 허락하지 않는다고 합니다. Ve peeling jeli hiçbir şekilde hani tuza temas etmemesine özen gösterin suyla. 그래서 혹시 지금 욕실에 이브닝 케어 4종 세트를 나열해 두셨다면 오늘 이제 필링 젤만 화장대로 옮겨서 이용을 하시면 좋을 것 같습니다. Ve eğer bu evening care seti banyonuzda bulunduruyorsanız içerisinden sadece peeling jeli daha kuru ve suyun olmadığı, uzak olduğu bir yerde temin edin. 본인의 피부가 무난하다고 생각되는 분은 2, 3일에 한 번 정도 필링젤을 이용하시고 나는 건성이고 예민하다 하는 분은 일주일에 한두 번 정도 이용하면 좋습니다. Eğer cildiniz çok hassas değil, ben bu ürünü kullanırım derseniz haftada 2-3 ama çok hassas cildiniz varsa haftada bir kez kullanmanızı öneririz. 눈 주변 너무 가까이는 조심해 주시고요. 손등까지 쓱쓱 문지른 다음 3분에서 5분 정도 둬야 녹으면서 각질을 끌고 나옵니다. Ve göz çevrenizi çok fazla değdirmemeye çalışın. Elinizin tersiyle bile olsa temizlemeye çalışın herhangi bir bulaşma sırasında. 필링젤 효과를 직접 한번 보실 텐데요. Peeling jeli kullandığınız zaman bizzat siz de fark edeceksiniz. 왼쪽 요 사진은 대화 중에 간단히 이제 체험이 가능한 상황입니다. 손등에 발라놓고 이제 5분 정도 두었습니다. Bu resimde gördüğünüz gibi elinizin üzerine sürdükten sonra yaklaşık 5 dakika kadar bekletiyoruz. 오른쪽 새 사진이 이제 이후 5분 뒤 사진인데요. 물로만 세안했는데 한쪽 손이 밝아진 것이 확인이 되십니까? Bu üç tane fotoğraf da yaklaşık ürünü sürdükten 5 dakika sonra olan görüntü. Sizler de resimde görüyorsunuz değil mi? 아래 사진은 5분 뒤에 오른쪽 손만 찍은 사진이 5분 정도 뒤에 롤링을 한 상태고요. Sağ taraf aşağıdaki resim ise yaklaşık 10 dakika beklettikten sonra eli ovalayarak lekelerin yani peelingin çıkarılmış hali. 이렇게 5분, 10분 뒤에도 각질이 전혀 생기지 않는다면 사용 방법이 잘못된 것이니 물기 없는 상태에서 다시 한번 사용해 보시길 권합니다. Ve eğer 5-10 dakika beklettikten sonra elinizi ovaladığınızda ölü deri hücreleri gibi kalıntılar gelmiyorsa ürünü yanlış kullanıyorsunuz demektir. Tekrar denemenizi rica ederiz. 마지막으로 네 번째 피로부 마스크입니다. Son olarak da pilot mask.
피로구 마스크는 모공 및 퍼밍 케어로 매끄럽고 탱탱한 피부를 가꿔줍니다. Soyulabilir maske sizlere gözenek sıkılaştırıcı, pürüzsüz ve sıkı bir cilt vaat ediyor. 다수정 가루 함유로 모공의 피지 및 노폐물 흡착에 도움을 주어 모공을 청결하게 가꿔줍니다. Gözeneklerdeki sebumu ve yabancı maddeleri emmeye yardımcı olarak gözenekleri hem daha temiz tutan hem de onlara yardımcı olan bir ametist tozu dediğimiz madde içeriyor. 병풀 추출물이 함유되어 매끈한 피부 케어에 도움을 주며 피부에 밀착 후 수축되면서 처진 피부를 탱탱하게 가꿔줍니다. Ve cildin pürüzsüz bakımına yardımcı olarak ciltte çok daha sıkı bir etki sağlıyor. 옥 파우더 함유로 피부의 거친 표면을 유연하게 케어해주며 피부 청정 효과로 피부톤 케어에 도움을 줍니다. Ve yeşim tozu içermesiyle cildin pürüzsüz görünmesini sağlayarak derinlemesine bir etki gösterir. 피로구 마스크는 이렇게 이용해 보세요. Peel Off Mask'ı bu şekilde kullanmanızı öneririm. 토너, 파란병 앰플, 시너지 앰플, 세럼, 로션, 아이크림, 영양크림 순서로 발라주세요. Bu sıralamayı takip ederek kullanmalısınız. Toner, mavi şişe, ampul, sinerji ampulü, serum, losyon, göz kremi ve son olarak da nemlendirici besleyici krem. 제가 말씀드린 순서는 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어 세트 기준입니다. Benim bu söylediğim sıralama Absolute Set serisinin sıralamasıydı. 스킨케어 단계가 충분히 흡수된 후 피로구 마스크를 피부에 도포합니다. Bu cilt bakımını adım adım uyguladıktan sonra Peel Off Mask uygulayın en son. 턱부터 발라서 올라갑니다. 이마의 온도가 가장 높다고 합니다. Çenenin altından alına kadar gidecek şekilde uygulayın ürünü. Çünkü en son kuruyan kısım çene kısmı. 목주름 축 처진 턱살이 고민이라면 목부터 바르며 이마로 올라가요. 한 튜브당 7번에서 8번 정도 사용할 수 있도록 듬뿍 발라줍니다. Ve alın kısmı çok daha çabuk ısındığı için aşağıdan yukarıya doğru kullanım en doğru kullanım şekli olacaktır. 남자도 사용이 가능합니다. Erkekler de kullanabilir bunu. 왼쪽 제일 첫 번째 사진은 저희 아들 사진인데요. Soldaki ilk resim benim kendi oğlumun resmi. 바깥 활동이 많은 아들이라서 더마 리얼시카 세트를 사용하고 있고 그 스킨케어 단계 이후 피로구 마스크를 해보았습니다. Hassas bir cildi olduğu için kendisine dermasika seti kullandırıyorum ve en son yatıştırması için de maskemizi uyguluyoruz. 피부톤이 확실히 밝아진 것이 느껴졌습니다. Ve cildinin parlaklığının ve renginin açıldığını söyleyebilirim. 맨 마지막 사진은 손자 할아버지 사진인데요. 이렇게 전 연령층이 사용이 가능합니다. En sondaki fotoğraf ise dedesiyle birlikte çektiği fotoğraf. Bu şekilde herhangi bir yaş fark etmeksizin herkes kullanabilir. 여러 가지 예시를 가져와 봤는데요. 이렇게 도자기처럼 두껍게 Ee, 잘 펴 바르는 방법이 있고요. Bu şekilde resimlerde gördüğünüz gibi farklı farklı kullanım çeşitleri var. 맨 마지막 오른쪽 남자분은 잘못된 예시입니다. En sondaki beyefendinin kullanım şekli yanlış bir kullanım şekli. 보통 바를 때 이렇게 손가락 하나에 펴 바른다거나 마스크 브러쉬를 사용하잖아요. Normalde kullandığınız zaman ya parmağınızı ya da maske aparatlarını kullanırsınız. 이 남자분께서는 로션 바르듯이 아니면 폼 클렌저 하듯이 쭉 짜서 얼굴에 이렇게 Bu 도포하셨다고 합니다. Bu beyefendi herhangi bir foam cleanser ya da dip cleanser kullanarak yüzüne tampon hareketlerle uygulamış ürünü. 그래서 마른 뒤에 잘 떼어내니 눈썹도 같이 좀 떨어졌다고 합니다. Ve kuruduktan sonra hepsini tek bir seferde çıkartamadı. 이렇게 사용하시면 안 됩니다. Bu şekilde kullanırsanız olmaz. 잘 마르면 이렇게 얇게 떨어집니다. Eğer 보이시나요? çok iyi
Sınırsa bu şekilde çok kolay bir şekilde açılıyor. Siz de görüyor musunuz? 네, 마무리로 정리를 해드리도록 하겠습니다. Şimdi son olarak bir toparlama yapalım. 디클렌저는 두 가지 방법, 한 번은 롤링, 한 번은 팩처럼 올리는 것입니다. İki tane temizleme yöntemi var. Birincisi ovalayarak çıkarmak, ikincisi kaydırarak yavaş bir şekilde çıkarmak. 폼클렌저는 보통 손에 짜서 세안하는 방법과 이렇게 생크림처럼 쫀쫀하게 만들어서 네, 쫀쫀하게 만들었을 때는 최대 5분만 올려둡니다. Foam cleanser'ı kullandığınız zaman isterseniz elinize sürüp ovalayarak da köpük oluşturabilirsiniz. Ya da bu köpük yapma aparatlarıyla yaklaşık e, bir 5 dakika kadar da yine kullanım etkisi sağlıyor size. 필링 젤은 물기 없이 사용하기 위해서 오늘 화장대로 옮겨둡니다. Peeling jeli ise hem nemsiz hem de suyun olmadığı bir yerde kullanmalısınız. 피루브 마스크는 아끼지 말고 한 튜브를 칠해서 팔에 사용할 수 있도록 듬뿍 발라줍니다. En son olarak da peeling off maskı ya hafif kalın bir şekilde parmaklarınızla aşağıdan yukarıya bir şekilde sürün. 네, 제가 준비한 것은 여기까지입니다. 감사합니다. Benim sunumum buraya kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. 네. 이브닝 케어 세트는 저도 매일 사용하고 있는 제품입니다. Peeling care seti benim de her gün kullandığım bir set. 우리 팀원들 보면은, 어, 이제 챌린지처럼 매일매일 마스크를 인정하는 챌린지를 하고 있는데 굉장히 좋아들 하시더라고요. Takım arkadaşlarımızda da gördüğünüz gibi her gün yapıp gösteriyorlar ve sanki bir challenge yapıyormuşuz gibi oluyor. 네. 다음으로 오늘 사업 강의를 해주실 박여원 다이아몬드 마스터님을 큰 박수로 모시겠습니다. Ve bugün bize iş tanıtımını yapacak olan Hak Yoğan Hanım'ı davet ediyorum. 네, 안녕하세요. 다이아몬드 마스터 박여원입니다. 반갑습니다. Merhaba, ben Diamond Master Pak Yoğan. Çok memnun oldum. 오늘 즐거운 일요일 다들 보내셨나요? Arkadaşlar bugün pazar günü ve hepiniz buraya toplanmışsınız. 네, 그럼 오늘 기초 사업 설명을 시작하도록 하겠습니다. Şimdiki iş tanıtımımıza başlıyorum. 먼저 주변에 다양한 네트워크 사업을 하시는 분들을 많이 보셨을 거예요. 그들이 왜 네트워크 사업을 하고 또 그중에 왜 애터미를 선택을 했는지 지금부터 한번 알아보도록 하겠습니다. Etrafınızda birçok kişi network işini yapıyordur ve bunlardan Atomi yapanlar da var. Neden bu kişiler Atomi işini yapıyor? Buna kısaca bir göz atalım. 우리는 무엇 때문에 애터미 사업을 하나요? Bizler ne için Atomi işini yapıyoruz? 평생 돈을 버는 숙제를 끝내기 위해서 또는 나의 꿈을 이루기 위해서 등등 여러 가지 이유가 많으시더라고요. Sonsuza kadar bir gelir sağlamak ya da hayallerimizi gerçekleştirmek için bu işi yapıyoruz. 네, 우선 저의 왜 애터미를 선택을 했는지 이유에 대해서 설명해 보도록 하겠습니다. İlk olarak neden bizler Atomi'yi seçtik? Önce bundan başlayalım. 네, 첫 번째는 100세 인생입니다. İlk olarak 100 yıllık bir yaşam süresi. 네, 우리가 일하는 정년은 길면 60세이나 기대 수명은 점차 늘어나고 있습니다. Normalde yaşama süresi ortalama 60'larda olan yaşam süresi gitgide uzamaya başladı. 네, 그래서 100세 시대를 대체하기 위해서는 자고 있어도 또 쉬어도 수익이 되는 애터미 시스템 소득을 반드시 필요로 합니다. Ve eğer bizler 60 yaşından daha fazla yaşayacaksak bizlere daha uzun süreli ve devamlı bir gelir elde etmemizi sağlayan bir iş lazım. 네, 그리고 100세까지 건강하고 자유롭고 또 멋지게 살 수 있는 수단이 우리에겐 반드시 필요합니다. Ve eğer 100 yaşına kadar yaşayacaksak daha mutlu, daha sağlıklı ve daha havalı bir hayat yaşamalıyız. 네, 두 번째는 소통입니다. İkinci olarak da iletişim ve haberleşme. 우리가 살아갈수록, 나이가 들수록
우리가 살아가는 생활의 영역은 점점 좁아집니다. Bizler yaş aldıkça ve olgunlaştıkça etrafımızdaki iletişimimizi de yavaş yavaş azaltıyoruz. 고로 이제 내가 소통하는 사람들이 점점 줄어들 텐데, 애터미를 통해서는 다양한 지역, 다양한 연령, 다양한 국가까지 많은 사람들과 내가 좋아하고 꿈꾸는 것을 함께 공유할 수 있습니다. Normalde etrafımızdaki insanlarla iletişimimiz yavaş yavaş kesilirken Atomi işiyle birlikte çeşitli insanlarla, çeşitli yerlerdeki, ülkelerdeki insanlarla bir araya gelip her zaman iletişim halinde olmamızı sağlıyor. 이것은 정말 값지고 행복한 일이고, 열린 세상을 살아갈 수 있는 우리에게 유일한 방법이라고 생각합니다. Bunu hep birlikte mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayacağımız bir hayat olarak düşünebilirsiniz. 세 번째는 성공입니다. Üçüncü olarak başarmak. 너무나도 평범한 우리가 올바른 방법으로 건강하게 또 자본 없이 성공할 수 있는 유일한 방법이 네트워크 사업이라고 생각합니다. Bu işi çok sağlıklı ve uzun bir şekilde başarılı olacağımız bir iş olarak düşünebiliriz. 그중에서도 애터미는 누구나 사용할 수 있는 가격이고 품질이 뛰어납니다. Ve buna nazaran herkesin kullanabileceği ürün fiyatlarıyla dolu bir marka. 네, 그리고 평범한 사람도 성공할 수 있는 특별한 마케팅 플랜이 있습니다. Ve bizler gibi insanlar için çok özel bir marketing sistemini taşıyor. 그래서 평범한 우리도 모두들 성공하는 꿈을 실현시켜 나가고 있는 수단이라고 생각합니다. Ve çok sıradan hayatlar yaşayan bizler için başarılı olarak sürekli gelir elde etme işi olarak düşünebilirsiniz. 저의 전직은 간호사였습니다. Benim mesleğim hemşirelikti. 한국에서는 여자의 직업으로 간호사는 좋은 직업이라고 다른 사람들은 평가합니다. Kore'de hemşirelik kadınlar için çok iyi bir meslek olarak biliniyor. 하지만 가까이에서 보면 정말 힘든 직업이고 한국은 특히나 간호사에 대한 처우가 좋지 않았습니다. Dışarıdan bakıldığı zaman kolay görünen fakat aslında çok zor olan bir meslek. 간호사로 일하면서 결혼하고 육아를 한 후에 건강이 나빠졌고 그래서 저는 더 이상 돈을 벌 수도 일을 할 수도 없게 되었어요. Ben hemşire olduğum zaman evlendim ve iş hayatıyla beraber sağlığımın daha da kötüye gittiğini fark ettim. 그때 저의 꿈과 미래를 통째로 잃어버렸었는데 그때 저에게 네트워크 사업이 나타났습니다. Ve ben bu durumdayken hayallerimi ve hedeflerimi kaybetmişken Atomi ile tanıştım. 음. 그때 저의 사업은 다른 네트워크 사업이었어요. O zamanlar benim çok farklı bir network işim vardı Atomi ile tanışmadan önce. 제품이 좋아서 이용을 해오던 중에 사업 권유를 받으며 시작을 했었습니다. Ve ürünleri beğendiğim için başladığım bir işti. 열심히 일을 했으나 코로나를 직면하고 제 사업은 멈춰졌어요. Ve çok fazla çalışmaya başlayarak vakit geçtikten sonra bu işin çok yorucu olduğunu fark ettim. 또 물가가 올라감으로써 품질은 좋지만 비싼 제품은 더 이상 고객들이 사용하지 않았습니다. Güzel bir ürün olmasına rağmen fiyatları çok yükseldiği için ben bu işi yapamamaya başladım. 그런 다음 저는 애터미를 만났습니다. Ve o işteyken ben Atomi ile tanıştım. 가장 먼저 처음 써본 이 에센스 선크림을 사용하고 너무나 놀랐어요. Ben ilk olarak bu Atomi'nin Essence güneş kremini kullandım ve çok şaşırdım. 발림성이 너무나 좋았고 향, 보습력, 가격까지 모든 것이 완벽했습니다. Sürmesi çok kolay, kokusu çok güzel ve fiyatına da baktığınız zaman her şey çok harikaydı. 그래서 저는 이 애터미 제품이라면 정말 잘 팔릴 수 있겠다라고 생각을 해서 이 사업을 결심했습니다. Ve ben Atomi'nin bu ürünü kullandıktan sonra evet bu ürünü satarsam çok iyi bir kazanç sağlayabilirim diyerek başladım. 네.
대부분의 30대, 40대는 뭔가 불안함을 가지고 살고 있는 것 같아요. Sizler de 30'larda ve 40'larınızda olan kişiler gibi sürekli acaba ne yaparız diye düşünürsünüz. 아주 행복한 이제 20대를 보내고 나서 30대, 40대쯤 되면 중년기, 노년기를 바라보는 30, 40대는 인생에 대한 물음표와 불안함을 가지고 있습니다. Eğlenceli ve keyifli bir 20'li yaş dönemini geçirdikten sonra 30 ve 40'lara geldiğiniz zaman daha endişeli ve geleceğini daha çok düşünen ve buna çok kafa yorar hale gelen insanlara dönüşürüz. 코로나로 인해서 우리 삶은 많이 변했고, 코로나가 끝나자마자 여러 가지 사회 문제가 또다시 일어나고 있어요. Korona dönemi bizim hayatımızı çok çok değiştirdi ve korona bittikten sonra da değişen birçok şey oldu. 첫 번째로 기후변화가 굉장히 심각합니다. 그로 인해서 먹거리의 물가가 상승했어요. Korona döneminden sonra birçok iş yeri sıkıntı yaşadığı için her yerde enflasyon arttı. 이는 환경 보호의 앞장선과 동시에 경제적인 준비도 반드시 해야 합니다. Ve birçok ekonomik kriz yaşanmaya başladı ve devam da edecek. 그리고 AI가 우리의 일자리를 굉장히 위협하고 있습니다. 그래서 Ve, 안정적인 미래를 위해서 반드시 대안이 필요합니다. yapay zeka birçoğumuzun işini ele geçirdi, işlerinin yerini aldı. Bu yüzden bizlerin güvenilir bir gelir kaynağının olması gerekiyor. 또다시 이제 우리가 직면하는 문제는 바로 노후입니다. Bizim bir sonraki endişelendiğimiz şey ise bizim emeklilik hayatımız. 은퇴 후에 가장 걱정되는 점을 조사를 했더니 50% 이상이 돈이고 그다음 건강, 주거, 가족입니다. Emekli olduktan sonra bizleri en çok endişelendiren şeylerin başında para geliyor ve daha sonra bunu sağlık, araç ve ailemiz takip ediyor. 첫 번째로 돈이 해결되면 뒷부분은 자연스럽게 해결될 수 있는 부분입니다. Para işini hallettikten sonra sağlık kısmını da yapabileceğimizi düşünüyoruz. 그리고 노후 준비를 잘 하고 있느냐의 질문에 74%가 아니라는 답을 하였습니다. Ve emekliliğe hazır emekli olduktan sonra nasıl düşünüyorsunuz diyenlerin birçoğu emekliliğine hazır hissetmediğini söylüyor. 애터미 사업을 하고 있는 우리는 예라는 대답에 25%에 속할 것입니다. Ve atomi işini yapan bizler %25'lik kısımla emekliliğini çok iyi geçirecek olan kişiler olarak görüyoruz kendimizi. 여러분들이 노후 생각하니 어떠신가요? Sizler de yaşlılığınızı ve emekliliğinizi düşündüğünüz zaman neler hissediyorsunuz? 걱정은 되지만 시간이 많이 지난 훗날이기 때문에 잘 될 거야, 좋아질 거야라고 막연하게 생각하고 계신가요? Sizler de geçtikçe daha iyi olacak, daha da düzelecek olarak diye düşünüyor musunuz? 알버트 아인슈타인이 어제와 똑같이 살면서 다른 내일을 기대하는 것은 정신병 초기 증상이라고 합니다. Einstein'ın bir sözü var. Dünle aynı günü yaşamak, farklı bir yarın beklemek, psikozun erken belirtisidir der. 다른 미래를 꿈꾸고 계신다면 당장 오늘부터 다른 하루를 시작하셔야 합니다. Eğer farklı bir yarın düşünüyorsanız yarın için bugünden başlamanız gerekiyor. 그리고 여러분들은 이러한 문제점에 대비해서 소비를 줄이실 건지 소득을 올리실 건지요. Eğer sizler de bunu düşündüğünüz zaman tüketimi mi azaltmayı düşünüyorsunuz yoksa geliri mi arttırmayı düşünüyorsunuz? 월급은 그대로고 물가는 자꾸 오를 건데 언제까지 소비만 줄이고 살 수는 없습니다. Geliriniz aynı kalacak fakat fiyatlar yükseldikçe aynı şekilde kalabileceğinizi düşünüyor musunuz? 소득이 멈추는 일은 있어도 내가 숨 쉬고 살아 있는 동안 소비가 멈추는 삶은 있을 수가 없습니다. Gelirinizi düştüğünü gördükçe harcamalarınızı da arttıramıyorsunuz. 그래서
창립자 박한길 회장님은 수입에 맞게 지출을 결정하는 것이 아니라 지출에 맞춰서 수입을 결정하라고 합니다. Ve bizim başkanımız Parkangil Bey de bunu düşünerek geliri giderlerinize göre belirleyin lafından sonra bu işe adım attı. 그래서 그 수입을 벌 수 있는 수단을 찾으라고 합니다. Ve gelirini aramaya başlayan yola koyuldu. 우리는 이제 애텀이라는 수단을 만났으니 지출을 결정하고 지출에 맞게 수입을 늘려봅시다. Atomi ile buluştuğumuza göre artık gelirlerimizi nasıl yapabileceğimize bakalım. 애터미 사업에 관심이 있다면 우리 수입의 특성에 대해서 이해하셔야 합니다. Eğer Atomi işini yapmak istiyorsak nasıl bir iş yapmamız gerektiğini iyi anlamalıyız. 먼저 노동소득과 자산소득의 차이점에 대해서 설명하겠습니다. Öncelikle zengin baba ve zavallı babaya dair ufak bir anlatım yapacağım. 다음 책은 로버트 기요사키의 부자 아빠, 가난한 아빠 책입니다. Bir sonraki Zengin Baba ve Zavallı Baba kitabı. 이 책에는 노동 수입의 한계와 자산성 소득의 중요성을 자세하게 설명되어져 있습니다. Ve bu kitapta nasıl zengin bir baba olunur veya nasıl fakir bir baba olunur bunu detaylı bir şekilde anlatıyor. 우리의 스타마스터 안중영 님도 이 책을 보고 직장인들이 돈을 벌어도 끝이 없이 가난한 이유를 깨닫고 사업을 시작했다고 합니다. Bizim şu anki Star Master'ımız Jun Bey de ilk başta bu kitabı okudu ve çevresine de bu kitabı tavsiye ederek işe başladı. 가난한 사람은 수입에 관심이 있고 부자는 자산에 관심을 가진다고 합니다. Zavallı insanlar daha farklı kazançlara fakat zengin insanlar ise daha çok ruha önem verir. 얼핏 보기에는 수입과 자산이 비슷해 보여도 아주 큰 차이가 있다고 합니다. Her iki kişi de paraya ihtiyaç duysa da amaçları farklıdır. 어떻게 다른지 자세하게 알아보도록 하겠습니다. Farklı olan kısım ne? Şimdi bunu anlatalım. 당신은 어떤 수입을 벌고 싶나요? Sizler nasıl bir gelir sahibi olmak istersiniz? 노동 수입이란 자신이 직접 수입을 올리는 사람이라고 합니다. Emek gelirini paraya çeviren bir gelir mi düşünüyorsunuz? 몸으로 일하는 육체 근로자, 전문직 근로자, 자영업자가 포함됩니다. Bunu bedenimizle çalışarak veya normal sürekli bir iş yaptığımız kendi meslek gruplarımız veya da zanaatkar olarak serbest meslek çalışanlarımız var. 본인의 재능과 시간에 따라 수입이 결정됩니다. Ve yeteneğinize ve zamanınıza göre ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. 하루에 24시간 이상 일을 할 수가 없기 때문에 치명적 한계는 시간적인 한계입니다. Günde 24 saatten fazla çalışamayacağınız için sürekli bir gelir elde edemezsiniz. 그리고 일을 하지 않으면 당장 수입이 0이 됩니다. Ve eğer çalışmazsanız hiçbir gelir de kazanamazsınız. 다음은 자산 수입가들입니다. Bir sonraki ise sürekli para kazanma. 그들이 직접 돈을 버는 것이 아니고 돈을 버는 시스템이 수익을 가져다 줍니다. Bu kişiler para kazanan kişiler değil, bu kişiler para gelir sağlayan kişiler. 예를 들어서 건물 임대 수입 또는 음악 저작권료 또는 이제 투자 자본 등의 자산이 속합니다. Örnek verecek olursak ev sahibi, bina sahipleri veya patent sahibi kişiler düzenli bir gelir alırlar. 이들의 수입은 자산 시스템의 질과 크기에 따라 결정이 되고 무제한으로 늘릴 수가 있습니다. Ve bu gelir süresiz olarak çoğaltılabilir, azalabilir, artabilir. 그래서 이들은 시간의 한계가 없고 24시간 지속적인 수입이 가능하고 정년도 없습니다. Ve bu kişilerin birçoğunun herhangi bir zaman kısıtlaması yok ve her dakika, her saat iş yapmasalar da sürekli bir gelirleri var. 일정 수준에 다다르면 일을 하지 않아도 수입이 계속 나옵니다.
Eğer basitçe söyleyecek olursak herhangi bir iş yapmadan gelir kazanan kişilerdir. 이러한 비율을 봤더니 근로자의 비율이 95%이고 자산성 소득자의 비율이 5%가 된다고 합니다. Eğer kıyaslayacak olursak emek vererek çalışan insanların yüzdesi %95 iken sadece gelirden elde edilen kazanç kısmına dahil olan insanlar %5'ten daha az. 그러나 문제는 이렇게 95%의 사람이 5%의 파이를 나눠 먹고 있고 5%의 saram이 95%의 파이를 나눠 먹고 있는 것입니다. Eğer buradaki sorunu görmek istersek, emek vererek kazanan insanların %95'inden fazlası pastanın %5'lik kısmını yerken, fakat gelir sahipleri %5'lik kısmı kapsamasına rağmen pastanın %95'ini yiyen kişilerdir. 여기서 파이는 돈을 의미합니다. 이렇게 엄청난 차이가 느껴지시나요? Buradaki pasta parayı temsil ediyor. Sizler de aradaki farkı görebiliyorsunuzdur. 우리가 부자가 되기 위해서는 자산 수입에 관심을 가져야 하는 이유입니다. Eğer bizler zengin olmak istiyorsak varlık gelirini önemsemeliyiz. 더욱 심각한 것은 점점 더 빈부의 격차가 커지고 있습니다. Bundan çok daha büyüğü varlık gelirlerinin artışının çok çok daha ilerlemesi. 과거에는 사업을 하는 것이 더 위험하다고 했으나 현재에는 노동 수입에 머물러 있는 것이 더욱 위험합니다. Beden olarak çalışmak önceden çok daha iyi görünüyorken şu anda aslında çalışmak hem daha tehlikeli hem de daha az kazandırıyor. 그래서 반드시 자산 수입을 확보해서 100세 시대를 현명하게 준비해야 합니다. Ve o yüzden bu kazanç gelirini, varlık gelirini önemseyerek daha fazla kazanma ve daha fazla düzenli gelir elde etmemiz gerekiyor. 그렇다면 우리가 자산성 소득을 버는 사업가가 되기 위해서는 세 가지 방법이 있습니다. Eğer varlık gelirinden bir düzenli gelir bekliyorsak 3 tane şey yapmamız gerekiyor. 첫 번째로는 시스템을 직접 만드는 것입니다. 이것은 돈과 재능이 있으면 시스템을 개발하고 회사를 차리는 것입니다. İlk olarak kendi sisteminizi yapmanız gerekiyor. Eğer herhangi bir sermayeniz veya yeteneğiniz varsa buna uygun bir sistem geliştirmelisiniz. 두 번째로는 누군가가 만들어 놓은 시스템을 렌탈하는 방법입니다. İkincisi ise herhangi birinin yaptığı bir sistemi takip etmeniz. 그리고 세 번째로는 그 시스템에 가입하는 방법입니다. 이것이 바로 네트워크 마케팅 사업입니다. Üçüncü olarak da herhangi bir sisteme dahil olmak. Bu direkt bizim gibi network sistemi. 이것은 시간과 노력만이 필요합니다. Bu iş için zaman ve emek gerekiyor. 그래서 평범한 사람이 자산성 소득을 만들기 위해서는 이 네트워크 사업을 시작하는 것을 추천합니다. Ve bu şekilde normal gündelik işlerimizi gelire dönüştürmeye çalıştığımız bir sistemi ben öneriyorum. 그래서 바로 선택한 것이 이 애터미 사업입니다. Ve direkt seçeceğimiz şey Atomi. 애터미 사업은 열심히 만든 소비자가 온라인 쇼핑몰에서 스스로 구매를 하게 됩니다. Atomi isterseniz direkt satış yaparak kazanabileceğiniz ya da kendinizden tüketiciler oluşturarak size gelir sağlayan bir şirkettir. 그리고 나와 같은 사업자를 만들어내면서 복제를 시킵니다. Ve benim gibi kullanıcılar, tüketiciler oluşturarak gelir sağlamanız. 혼자 사업을 하면 하루 8시간이지만 4명이서 사업을 하면 하루 32시간을 일하는 것과 같습니다. 10 kişiyle birlikte çalışmak, 4 saat çalışmak demekken tek başımıza çalışmak 24 saat çalışmamız anlamına gelir. 이렇게 하면서 여러분이 잠자는 동안에도 여러분의 수입이 창출되는 이 파이프라인의 자산성 수익을 만드는 비즈니스입니다. Ve eğer toplu bir şekilde insanlarla çalışmak isterseniz uyurken bile para kazanacağınız bir gelir kaynağına dönüşür.
그러면 이 애터미 사업이 어떤 사업인지 간단하게 설명드리겠습니다. Peki bu Atomi nasıl bir iş? Bunu da basit bir şekilde özet geçelim. 애터미는 직접 판매 기업입니다. Atomi direkt satış yapan bir firma. 공급자에서 소비자가 바로 만나는 유통 구조를 갖추고 있습니다. Üreticiden tüketiciye direkt satış yapıyor. 그래서 중간 유통 마진이 없어서 좋은 상품을 저렴한 가격에 소비자에게 공급할 수 있습니다. Arada herhangi bir toptancı veya perakendeci olmadığı için çok iyi bir ürünü çok uygun bir fiyata satın alabiliyor. 그리고 애터미 사업은 플랫폼 비즈니스입니다. Ve Atomi bir platform işi. 플랫폼이란 말은 우리가 기차를 탈 때 기차가 들어와서 승객을 태우는 곳입니다. Bu platform işi hizmet kullanıcıların toplandığı ve her şeyin bir alanda bulunarak satışların yapıldığı bir sistem. 이걸 비즈니스로 가지고 오면 서비스 이용자들이 모이는 공간인 플랫폼에서 매출이 발생을 하는 플랫폼 비즈니스를 할 수 있습니다. Eğer bunu kısaca özetleyecek olacaksak bu platform işi birçok firmanın kullandığı ve sizlerden satış alarak hizmet verdiği kısaca bir internet ağ işi. 미래에는 이 플랫폼을 가진 사람이 부를 이룰 수 있다고 많은 전문가들이 말하고 있습니다. Ve bu platform işini kullanarak gelecekte de uzun süre kazanç sağlayabilirsiniz. 그렇다면 왜 애터미인지 네트워크 회사들이 정말 많지만 그중에 왜 애터미가 최고의 회사인지 알아보겠습니다. Ve bu tarz bir sürü platform varken biz bu platformlar içerisinde neden Atomi'yi seçmeliyiz? 가장 먼저 큰 특징은 절대 품질, 절대 가격입니다. İlk olarak mutlak kalite ve mutlak fiyatımız. 많은 네트워크 회사들이 제품 좋게 만들지만 문제는 대부분 비쌉니다. Birçok network şirketi ürünü çok az ve kalitesiz üretirken daha yüksek fiyata satıyor. 애터미는 같은 가격이면 최고의 품질을, 같은 품질이면 최저의 가격에 공급하는 것이 애터미의 성공 비결입니다. Atomi ya aynı fiyata çok daha kaliteli bir ürün satıyor ya da çok daha kaliteli bir ürünü onlardan çok daha düşük fiyata satan bir firma. 좋은 제품을 비싸게 파는 것, 저렴한 품질이 안 좋은 것을 싸게 파는 것은 누구나 할 수 있습니다. Çok kaliteli bir ürünü daha düşük fiyata satanla normal kalitede bir ürünü yüksek fiyata satan kişi olursa kim daha kazanç sağlar bu işte? 하지만 최고급 제품을 합리적인 가격에 파는 것은 아무나 하지 못합니다. Ve bu şekilde olursa kim olursa olsun bu işi yapamaz. 애터미의 이런 부분은 누구도 따라할 수 없고 네트워크 회사에서 대단한 경쟁력을 갖추고 있습니다. Atomi bu tarz bir işi takip etmiyor ve kendi işiyle birçok insana da umut veriyor. 그리고 두 번째는 애터미는 압도적인 시장 우위에 있는 기업입니다. İkinci olarak da Atomi'nin satışlarda sıralaması. 국내 시장의 통계인데요. 1위가 아메이고 2위가 애터미입니다. Yerli satış kısmında ülkesinde en yüksek satışlarda ikinci sırada geliyor. 여기서 특징은 2위와 3위의 차이가 엄청 크다는 것입니다. Burada en önemli şey ilk ve ikinci grafiklerdeki aradaki farkın olması. 미국계인 아메이를 빼고는 국내 기업들 중에서는 1위를 차지하고 있는 자랑스러운 기업입니다. Amway marketi dünya genelinde en çok kazanca sahip bir şirket. 그리고 애터미는 세계인들이 함께 키워가는 기업입니다. Amway tek başına kendi ülkesinde büyürken Atomi global olarak dünyada en yüksek büyüyen firmalardan. 기업이 한 나라에 정해져 있으면 그 나라의 경제 상황에 따라 회사가 영향을 받게 됩니다. Ve eğer bu firma sadece kendi ülkesinde gelişirse bir yere kadar ülkesini kalkındırabilir.
애터미는 현재 전 세계에 뻗어져 나가 있으므로 전 세계 시장이라고 할 수 있고, 여기서 터키는 굉장히 초입 단계입니다. Fakat Atomi dünyanın her yerinde bu işi yapabileceğiniz bir meslek. 그래서 여러분들은 선점 자리를 맡은 아주 비전 있는 선택을 하셨습니다. Ve sizler de burada küçük küçük yerinizi hazırlayıp bu vizyona sahip olun. 그리고 2023년 기준으로 전 세계의 네트워크 마케팅 중에 이제 글로벌 직접 판매 기업 탑 10에 진입했습니다. Atomi 2023 yılında ilk 10 küresel doğrudan satış şirketleri arasına girdi. 이것은 전 세계적으로 인정받았다는 대단한 인증을 뜻합니다. Ve bu dünya genelinde de kanıtlanarak Atomi'nin nasıl iyi bir şirket olduğunu gösterdi bize. 다음은 마케팅 플랜에 대해서 설명하겠습니다. Bir sonrakinde de Atomi'nin kazanç planına bahsedeceğiz. 평범한 사람도 인맥이 없는 사람도 성공할 수 있는 비결이 바로 이 마케팅 플랜입니다. Sıradan herhangi bir bağlantısı veya çok fazla geniş çevresi olmayan kişilerin bile başarılı olacağı bir sistem. 네. 가장 먼저 수당을 받기 위해서는 기존에 사용하던 일반 마트에서 애터미 마트로 바꿔보는 것입니다. Eğer bu tüketiminizden bir gelir kazanmak istiyorsak gündelik ürünlerimizde marketimizi Atomi ile değiştirmeliyiz. 어차피 살아가면서 써야 하는 소비를 애터미 마트로 바꾸면서 커미션을 받을 수 있는 현명한 방법입니다. Gündelik ürünlerimizi, günlük yaşamda kullandığımız ürünleri Atomi ile değiştirerek kendimize gelir sağlayabiliriz. 애터미 제품을 먼저 이제 사용하는 소비자가 되어보고 제품의 품질이 좋아 굉장히 만족스러움을 느낄 수 있습니다. Atomi ürünlerine tüketici olarak başlayıp ürünü kullandıktan sonra bu ürünü seven bir kişi olarak kendinizi görebilirsiniz sonradan. 주요 쇼핑몰을 애터미몰로 바꾸면서 주변 사람들에게 추천하고 점점 제품을 주문받기 시작하게 됩니다. Ve Atomi'nin ürünlerini kullanıp beğendikten sonra çevrenizde de önerdiğiniz zaman yavaş yavaş sizin gelirinize de dönüşmeye başlıyor. 그런 다음 구매에 대한 점수를 쌓아가면서 수당 체계에 따라 커미션을 받을 수 있습니다. Ve bunu yaparak daha sonra zaman geçtikçe bu ürünlerin gelire dönüşüp komisyon kazanmanıza çevrilmesine yardımcı oluyor. 소비가 소비로 끝나는 것이 아니라 이것이 소득이 되는 즐거운 경험을 할 수 있습니다. Tüketimi tüketimle devam ettirmek değil, tüketimi girişimciliğe yönelterek para kazanabiliriz. 애터미 수당 체계의 특징 첫 번째는 가입비, 유지비 등 비용이 일절 필요하지 않습니다. Atomi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi de herhangi bir üyelik veya bir katılım ücreti söz konusu değil. 제품이 좋고 싸다면 자발적인 재구매가 일어나므로 그것으로 회사의 이익이 충분하기 때문에 사업자에게 청구하는 비용이 없습니다. Ürünü kullanıp beğendikten sonra bunu gelire dönüştürebiliyorsunuz. 그리고 두 번째는 두 줄 바이너리 구조입니다. İkinci olarak da iki kişilik binary sistemimiz. 나를 기준으로 왼쪽 줄 한 줄, 오른쪽 줄 한 줄, 이렇게 두 줄을 만들면 가장 큰 특징은 쉽다는 것입니다. Ben merkezli olarak sağ ve sağ kolunuzda birer bir line oluşturursanız sizin kalanınızı devam ettirecek. 그리고 좌우 각각 파트너 한 명씩 가입을 시키면 그 다음은 그 밑으로 가입을 시키게 됩니다. Ve eğer sizler bir altınıza kişiler üye yaparsanız onlar da sizler gibi kişiler üye yapacaktır. 이렇게 파트너의 하위로 가입을 시키면서 내 사업도 성장하고 파트너 사업도 함께 성장할 수 있는 협력하는 사업을 진행할 수 있게 됩니다. Benim nasıl partnerimi yaptığım gibi partnerim de aynı şekilde kendisine bu ekip arkadaşları bulursa yavaş yavaş onların ürün alımları bana kazanç olarak geri dönüyor. 세 번째는 무한 단계입니다. Üçüncü olarak da sonsuz birikim. 나와 내 파트너가 함께 만든 좌우 그룹의 회원들을
단계 제한 없이 하위로 모두가 나의 회원으로 인정됩니다. Daha sonra ben ve partnerlerimle birlikte büyüttüğümüz ekip arkadaşlarımız herhangi bir puan kaybetmeksizin hepsinin gelire dönüştüğü bir sistem. 많은 회원도 인정이 될 뿐더러 PB도 공유가 되는 부분이 있습니다. Ve sınırsız üye yaparak sınırsız PV kazanımı sağlayabilirsiniz. 나의 본인 PV가 30만 PV가 완성이 되면 그때는 나의 아이디로 구매할 필요가 없고 가장 하위에 있는 회원의 제품을 하위에 있는 아이디로 제품을 구매하게 됩니다. Eğer ben 300 PV'ye ulaşırsam 300 PV'den sonra kendime bir alışveriş yapmama gerek yok. Ekip arkadaşlarımı alışveriş yapmaya veya onlardan alışveriş yapmaya çalışmalıyım. 그래서 예를 들어서 왼쪽 제일 하위에 있는 회원의 아이디로 앱솔루트 세트를 구매해서 20만 PV가 적립이 된다면 Eğer ben PV'lerimi doldurduktan sonra en alttaki arkadaşımdan bir absolut seti alırsam ve yaklaşık örnek verecek olacak 200.000 PV kazanıyoruz. 이 위로 한 줄에 모든 사람들이 똑같이 20만 PV를 적립하게 됩니다. Ve en alttaki kişiden başlayarak en yukarıdaki kişiye kadar herkes aynı PV'yi kazanıyor. 구매는 한 번이지만 엄청난 효력을 가지는 PV가 되는 것입니다. Bunu kısaca özetleyecek olursak bir tane ürün alınıyor fakat herkesin ürün almış gibi puan kazanmasını sağlıyor. 내 능력 그 이상의 결과를 가져올 수 있는 플랜이고 이런 형태의 마케팅 플랜은 전 세계 애터미가 유일합니다. Ve bu şekilde herkesin eşit bir şekilde kazanmasını sağlayan Atomi'den başka bir şirket yok. 다음은 무한 누적입니다. 월 마감이 없다는 뜻입니다. Ve bir sonraki ise sonsuz adım, sınırsız para kazanma. 일반 네트워크 회사에서는 다음 달 1일이 되면 나의 점수가 0으로 리셋이 되는 것을 많이 볼 수 있습니다. Birçok ağda ayın biri olduğu zaman kazandığımız bütün puanlar siliniyor. 애터미에서는 나의 포인트가 커미션이 발생되기 전까지 기한 없이 없어지지 않습니다. Fakat Atomi'de ben bu puanlarımdan bir gelir kazanana kadar, bir komisyon alana kadar puanlarım silinmiyor. 내가 소비하여 적립한 PV를 일정 기간이 지났다고 회사에서 없애지 않는 것입니다. Ve ürünleri kullandıktan sonra bu ürünlerden kazandığım PV'lerde Atomi şirketinde sürekli olarak duruyor. 이 마케팅 플랜 또한 애터미가 전 세계에서 유일하기 때문에 최고의 마케팅 플랜이라고 할 수 있습니다. Ve bu marketing sistemini Atomi'de sadece uygulayan bir şirket olduğu için bunu mükemmel bir sistem olarak düşünebilirsiniz. 다음은 이제 글로벌 원 마케팅입니다. Bir sonraki küresel tek pazarlama. 왼쪽 편은 다른 네트워크 회사입니다. Sol taraftaki diğer network sistemleri. 보는 것과 같이 한국에서 사업을 하다가 이렇게 튀르키예 회원을 등록시키려고 한다면 처음부터 회원을 새로 그룹을 만들어 나가야 하는 어려움이 있습니다. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi Kore'de yaptığınız zaman Kore'de de Türkiye'de de tek bir düzen içerisinde gidebiliyorsunuz. 이렇게 오른쪽 애터미는 나라별로 분리되지 않고 만들던 네트워크 그대로 다른 나라 회원을 등록시킬 수 있습니다. Fakat Atomi'de direkt aynı ülkeden gitme olayı yok. Birçok ülkeden üyeler ve takım arkadaşları edinebilirsiniz. 이렇게 분리되지 않고 하나의 네트워크로 모든 나라의 회원을 등록시킬 수 있습니다. Bu şekilde herhangi bir kısıtlama olmadan herhangi bir ülkeden üye yapabiliyorsunuz. 그래서 큰 그룹을 빠르게 형성할 수 있다는 가장 큰 장점이 있습니다. Ve bu şekilde çok büyük bir grubu çok kısa bir sürede yapabileceksiniz. 여섯 번째, 애터미는 상한선이 있습니다. Ve Atomi'nin ödenek sistemi. 기존 네트워크는 이제 상위 1%가 수익을 독식하였습니다. Birçok network sistemi %1'lik bir kar sağlıyor. 하지만 애터미에서는 상위 사업자의 5천만 포인트만 인정이 되고
그 이상 남는 수익은 초기 사업자에게 지급이 됩니다. Fakat Atomi'de en aşağıdaki de en yüksekteki de en fazla 50 milyon PV'ye kadar kazanabiliyor. 그래서 애터미는 타 네트워크 사업에 비교해서 초기 사업자들이 많은 돈을 벌어갈 수가 있습니다. Ve bu şekilde diğer ağlarla kıyasladığımız zaman Atomi işini yapanlar diğer ağ işlerinden çok daha eşit ve çok daha fazla gelir sağlıyorlar. 이것은 한 명의 거대한 성공자를 키우는 것이 아니라 많은 사람들이 공평하게 성공하여 경제적인 자유를 누리게 하기 위함입니다. Ve bu sadece bizim tek bir kişiyi başarılı yapmamız anlamına değil, tüm herkesi başarılı yapacağımız bir sistem anlamına geliyor. 그리고 애터미 수입은 3대까지 상속이 됩니다. Ve Atomi'de ise yoksulluk yaratmadan sonsuza kadar bir gelir sağlama var. 10년 정도 이제 집중해서 만든 시스템 수익을 100년에서 150년 온 가족이 누리게 됩니다. Ve yaklaşık çok kısa hayat sürelerinden başlayarak 100 yaşlarına kadar belki de yaşayabileceğimiz bir dünyaya gidiyoruz. 다음은 이제 애터미 수입의 종류에 대해서 시간상 빠르게 설명하고 넘어가도록 하겠습니다. Ve en son olarak da Atomi'deki 4 farklı komisyon türünü kısaca geçeceğim. 첫 번째 제널 커미션은 매출 PV에 따른 커미션입니다. İlk olarak PV'lerimden kazandığım satışlarımın komisyonu. 두 번째 마스터 보너스는 직급을 성취해서 받는 보너스입니다. İkinci olarak da rütbe atladığımız zaman kazandığımız promosyonlar. 세 번째 마스터 프로모션과 인센티브는 직급을 성취했을 때 받는 특별한 선물과 프로모션입니다. 오늘은 1, 2, 3번 이 세 가지에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Üçüncü olarak da master promosyonları ve teşvikler. Bugün sadece ilk 3 tanesini anlatacağız. 제널 커미션을 설명하기 전에 PV에 대해서 간단하게 설명하도록 하겠습니다. Komisyon kısmına geçmeden önce PV'nin ne olduğuna bakalım. PV란 구매한 상품에 포인트를 부여해서 수수료 분배 조건을 결정하는 기준입니다. PV'ler satın aldığınız ürünlere baktığınız zaman görebileceğiniz ve sizlere puan kazandıran şeylerdir. 본인의 PV에 따라 다음과 같이 등급이 나누어져 있습니다. Ve kazandığınız PV'lere göre de farklı rütbeler alıyorsunuz. 첫 번째 커미션을 받을 수 있는 것에 대해 설명해 보도록 하겠습니다. Şimdi ilk nasıl komisyon kazanabilirsiniz ona dair konuşalım. 본인이 30만 PV가 되고 좌우 각각 30만 PV 점수가 적립이 되면 약 1,200리라의 수당이 발생합니다. Eğer sizin 300.000 PV'niz olursa ve sağ ve sol kollarınızda da 300.000 PV eşleşme yaparsanız aynı anda yaklaşık 1200 liraya yakın bir komisyon alıyorsunuz. 애터미의 모든 성공자들이 이 첫 수당으로 시작합니다. Atom'daki bütün başarılı olan kişiler bu komisyonla başarılı olmaya başlıyorlar. 이것을 씨앗으로 생각하고 이 씨앗을 잘 키워 큰 나무를 만들면 그 나무는 훗날 우리에게 그늘과 해마다 사과를 제공할 것입니다. Bunu bir tohum olarak düşünebilirsiniz ve üyeler yaparak bu tohumu suladığınızı ve bu ağacınızın da meyve vereceğinizi düşünün. PV가 적립되는 PV가 커질수록 다음과 같이 후원 수당은 1부터 7단계까지 있습니다. Ve yaklaşık PV'ler yaparak, rütbeler de kazandırarak yaklaşık bir ayda 7 defa kazanabileceğiniz komisyon ve rütbeler bulunuyor. 하루 약 1,200리라부터 22,000리라까지 커미션을 만들 수 있습니다. Günde yaklaşık en düşük olarak 376 TL'den başlayıp 22.000 liraya kadar komisyon kazanabilirsiniz. 다음은 마스터 보너스 직급 수당에 대해서 알아보겠습니다. Şimdi ise master bonusların kazançlarına dair konuşalım. 이것은 세미 세일즈 마스터인데요. 이건 정식 직급은 아니고 초기 사업자들에게 제공하는 프로모션 직급입니다. İlk olarak Semi-Sales Master'ımız bu herhangi bir rütbe değil fakat sizlere umut verecek bir
küçük bir komisyon ödemesi. 1일부터 15일 혹은 26일부터 말일까지 본인이 70만 PV, 좌우 각각 150만 PV를 형성하면 달성할 수 있습니다. Eğer 15 gün boyunca her iki kolunuzda da 1,5 milyon PV yaparsanız ve bunu bir ayda 2 defa tekrarlarsanız yaklaşık 8.300 lira gibi bir komisyon sağlamış oluyorsunuz. 후원수당과 직급수당 모두 합해서 약 8,300리라를 받을 수 있습니다. Sponsorluk ve rütbe örneğiyle birlikte birleştirirsek kazanacağınız paradır bu. 다음은 세일즈 마스터입니다. Bir sonraki ise Sales Master'ımız. 내가 70만 PV면서 좌우 각각 250만 PV를 형성하면 달성할 수 있습니다. Kendi PV'miz 700 bin olacak şekilde sağ ve sol kolumuzda 2,5 milyon PV biriktirerek yaklaşık 18 bin liralık bir komisyon elde ediyoruz. 후원수당과 직급수당을 모두 합해서 약 18,500리라를 받을 수 있습니다. Ve bu 18.500 TL bizim hem genel komisyonumuz hem de master bonusumuzun birleşmiş hali. 이 세일즈 마스터를 1년 안에 12번 달성하면 오토 세일즈 마스터라고 하는 것을 달성할 수 있습니다. Bu Sales Master'ı yaklaşık 12 defa tekrarlarsanız Auto Sales Master oluyorsunuz. 이때부터는 애터미에 예쁜 브로치가 주어집니다. Ve bu saatten sonra da sizin güzel Atomi döneminiz başlıyor. 다음은 이제 마스터 프로모션과 인센티브에 대해서 설명하겠습니다. Şimdi ise Master bonuslarımız ve promosyonlarımıza dair bakalım. 세일즈 마스터를 달성하게 되면 프로모션 선물로 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어 세트와 이브닝 케어 세트를 선물로 받을 수 있습니다. Sales Master olduğunuz zaman Absolute Selective serisi ve Evening Care seti kazanıyorsunuz. 다음 직급은 다이아몬드 마스터입니다. Bir sonraki rütbemiz Diamond Master. 내가 세일즈 마스터면서 좌우 각각 2명의 세일즈 마스터를 양성을 하면 달성할 수 있습니다. Ben de Sales Master olarak sağ ve sol kolumda 2 tane Sales Master'ım olursa Diamond Master oluyorum. 프로모션 보너스와 앱솔루트 세트, 이브닝 케어 세트를 선물로 받게 됩니다. Nakit para olarak kazanıyorsunuz. Artı Absolute Selective serisi ve Evening Care serisi kazanıyorsunuz. 다음은 샤론 로즈 마스터입니다. Bir sonraki Sharon Rose Master. 본인이 다이아몬드 마스터면서 좌우 각각 2명의 다이아몬드 마스터를 양성하면 성취할 수 있습니다. Diamond Master'ımız sağ ve sol kolunda yine 2'şer tane Diamond Master yaparsa Sharon Rose Master oluyor. 프로모션 보너스를 받을 수 있고 3박 4일 해외여행권 2장을 받게 됩니다. Hem nakit promosyon kazanıyor hem de seyahat paketi kazanıyor 2 kişilik. 우리의 리더이신 안준영 스타마스터님이 올해 다녀오신 사진입니다. Bu bizim takım liderimiz Jun Bey'in tatile gidip geldikten sonraki fotoğrafı. 다음은 스타마스터입니다. Bir sonraki Star Master. 본인이 샤론 로즈 마스터면서 좌우 각각 샤론 로즈 마스터를 2명씩 양성하면 성취할 수 있습니다. Kendisi Sharon Rose Master olduğu zaman sağ ve sol kolunda da 2'şer tane Sharon Rose Master olan kişiler Star Master oluyor. 프로모션 보너스와 3박 4일 해외여행권 4장을 받게 됩니다. Ve hem yine promosyon nakit para ile 3 gün 3 gece yine 4 kişilik bir seyahat paketi kazanıyor. 다음은 로얄 마스터입니다. Bir sonraki Royal Master. 이 또한 마찬가지로 본인이 스타 마스터면서 좌우 각각 2명씩 스타 마스터를 양성하면 성취할 수 있습니다. Bu da aynı şekilde kendisi Star Master'ken sağ ve sol kolunda 2'şer tane Star Master çıktığı zaman Royal Master oluyor. 이때부터는 마스터 보너스와 사업 운영비로 후원 활동비가 추가로 지급됩니다. Royal Master'dan itibaren nakit para ve seyahat paketine üzerine hem kullanabileceği kart hem de araç tahsis ediliyor. 10박 11일 해외여행권 4장을 받고 준대형 승용차 대여비를 지급받습니다. Ve 10 gecelik bir 4 kişilik seyahat paketi kazanıyor.
다음 크라운 마스터는 마스터 보너스와 후원 활동비를 받고 고급 대형 sedan을 지급받습니다. Ve bir sonraki Crown Master ise hem promosyonu daha yüksek hem de kiralama ücreti ve ekstra de firmanın verdiği kredi kartının limiti artıyor. 초대형 크루즈 10박 11일 해외 여행권 4장을 받게 됩니다. Ve kruz gemisindeki tatili ise kruz gemisinde 10 gün 10 gecelik bir hediye olarak verilir. 다음은 이제 마지막 직급인 임페리얼 마스터입니다. Ve son rütbemiz ise Imperial Master. 후원 활동비와 현금 프로모션을 받습니다. Ve nakit olarak yaklaşık 20 bin milyona yakın para kazanıyor. 현금 프로모션은 한국 본사의 무대에서 회장님께 직접 받게 됩니다. Ve bu nakit parayı Kore'de bizzat başkandan alıyor. 이렇게 지게차로 프로모션을 받는 모습입니다. 아주 감동적인 순간입니다. Ve bu şekilde çok yüksek mevlayı tek bir seferde alıyorsunuz. O çok gurur verici bir şey sağlıyor size. 다이아몬드 마스터부터 임페리얼 마스터까지 승급할 때마다 받는 현금 프로모션을 모두 합산한 금액입니다. Diamond Master'dan Imperial Master'a kadar çıktığınız zaman toplamda kazanabileceğiniz nakit promosyonu görüyorsunuz. 여러분들 모두 임페리얼에 도전하시게 되면 엄청난 금액의 프로모션 현금을 받을 수 있습니다. Ve sizler de eğer Imperial Master'a kadar giderseniz bu kadar büyük bir parayı kazanabilirsiniz. 애터미 승급 여행 사진을 소개합니다. 이것은 중동 크루즈 여행을 사진을 가져와 봤습니다. Bu Atomi'deki en son tatil paketi kruz gemisinde gördüğünüz kişilerin hepsi en başarılı olan insanlar. 여러분들도 이렇게 모두 꿈꾸시고 모두 주인공이 되실 수 있습니다. Sizler de bu şekilde çok büyük hayaller kurarak bu hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. 한국의 임페리얼 마스터 모습이었고 이분들은 이제 그냥 여행이 아니라 현지에서 받을 수 있는 최고급 대우를 온 가족이 함께 받게 됩니다. Ve bu şekilde Imperial Master'lar gibi sadece kısa bir seyahat değil, sürekli bir seyahat halinde olabilirsiniz. 이렇게 애터미 제품과 플랜의 비전에 대해서 모두 알게 되셨다면 이제는 좋은 팀이 필요합니다. Atomi'nin ürünlerine dair güveniniz ve Atomi'nin işini daha detaylı öğrendikten sonra şimdi kiminle gideceğinize, nasıl bir ekibinizin olacağına karar vermeniz lazım. 특히나 애터미 사업은 혼자 하는 것이 아니라 팀워크로 하는 사업이기 때문에 누구와 함께 하는지가 성공을 결정짓는 가장 중요한 부분입니다. Atomi tek başınıza yapabileceğiniz bir iş değil ve ekip arkadaşlarınızla yapabileceğiniz bir iş ve bu ekip arkadaşlarınızın kim olduğu da oldukça önemli. 애터미 사업의 가장 중요한 키는 세일즈 마스터를 계속해서 양성하는 것입니다. Atomi'deki en önemli şeylerden biri Sales Master'ımızı sürekli yapmak. 한국의 수많은 그룹 중에서 우리 팀 FC는 한국에서 세일즈 마스터 양성 과정 종합 3위를 했습니다. Ve Atomi Güney Kore'deki birçok takım içerisinde en çok Sales Master çıkaran takımlar içerisinde bizim takımımız 3. sırada. 여러분들은 모두 튀르키예 사업의 선전 자리를 모두 맡으셨고 이렇게 훌륭한 팀과 함께하고 있습니다. Sizler şu anda Türkiye'de başlayarak yerlerinizi alın ve bu en iyi grupla başarılı olmanın tadını çıkartın. 오늘 이렇게 비전을 보셨고 성공하겠다는 마음이 생기셨다면 지금 바로 목표를 세우시고 도전하세요. Ve sizler de şu an bu işi detaylı bir şekilde öğrendiyseniz hemen bir hayalinizi kurun, hedefleyin ve bu saatten sonra bunu yapmaya başlayın. 이렇게 우리는 많은 도전 이번 달에 해서 성취를 하셨습니다. Bizler bu şekilde yaparak bu ay çok güzel sıralamalar kazandık. 모두 한 걸음 한 걸음 나아가서 5년 뒤, 10년 뒤에 임페리얼 마스터가 되어 있을 것입니다. 모두 성공해서 정상에서 만납시다. Herkes bu şekilde birer adım ilerleyerek bir gün mutlaka Imperial Master olacak. Hepimizin başarmasını diliyorum. 오늘 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Bugünkü dersimiz buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. 네, 강의해주신 우리 박여원 다이아몬드 마스터님께 다시 한번 큰 박수 부탁드리겠습니다.
Şu an bize ders veren Park Yoon Hanım'a teşekkürlerimizi sunuyoruz tekrar. 네. 오늘 강의의 마무리는 우리 안준영 스타마스터님께 넘기면서 마무리하겠습니다. Ve şu an en son kapanışı Star Master'ımız Jun Bey'e veriyorum. 메라바. Merhaba. 지금 저희는 열흘간의 터키 일정 중에 가장 마지막 일정인 하타이에 와 있습니다. Bugün Türkiye'ye geldiğimiz 10 günlük süremizde son günümüzde Hatay'dayız. 먼저 열흘 동안 너무너무 통역한다고 고생한 우리 유스라에게 박수 한번 부탁드릴게요. Öncelikle 10 gün boyunca bizlerle birlikte olup çevirmenliğimizi yapan Yusra'ya teşekkür ederiz. Kamsahamnida. 네, Teşekkür 아마 ederim. 하타이 일정을 마치고 나면 우리 유스라는 이제 집으로 다시 돌아가고 우리는 헤어지게 됩니다. Bugün bu Hatay'da bizim son günümüz. Son çevirimizi yaptıktan sonra bu akşam ayrılıyoruz. 네, 저희도 내일 이스탄불로 다시 돌아가서 이제 한국 리더들 회의를 하게 될 것이고요. 그 회의가 마치면 저희도 한국으로 귀국을 하게 됩니다. Bizler de yarın İstanbul'a gidip Koreli sponsorlarımızla görüştükten sonra ertesi gün ülkemize geri dönüyoruz. 약 보름간의 기간 동안 이 터키를 돌면서 너무 많은 것을 배웠고 여러분들의 사랑을 느꼈고 이 터키 사업에 대한 목표도 세우는 그런 너무 소중한 시간이었습니다. Bu 10 gün boyunca sizlerden çok şey öğrendim ve sizlerden çok sevgi gördüm. Herkesi çok sevdim ve sizlerle birlikte başarılı olmak istiyorum. 여러분들과 함께 할 수 있다는 그런 긍정 기운을 듬뿍 담아서 한국으로 귀국하게 되었고 제가 다음 주 줌 미팅에는 이 터키 보름간의 여정을 여러분들한테 보고 드리고 또 우리 이 기간 동안에 너무너무 이 힘든 기간이었음에도 불구하고 우리 터키의 11명의 세일즈 마스터와 1명의 다이아몬드 마스터 그리고 제가 스타 마스터에 달성을 했고 우리 한국 리더들도 여기 계신 리더들도 다들 직급을 달성을 하셨습니다. 그래서 그분들과 함께 축하의 시간을 가지도록 하겠습니다. Ve önümüzdeki haftaki Zoom Meet tanıtımımızda biz bu geçtiğimiz ayda çok emek verdik. Türkiye'de 10 tane Sales Master ve bir Diamond Master'ımız aynı şekilde Kore'de de rütbelerini alan ekip arkadaşlarımız oldu. Haftaya onlarla birlikte ufak bir kutlama yapacağız. 너무너무 사랑하는 우리 팀원들이 나의 소중한 가족이라는 것을 느낄 수가 있었고 이 시간 이후에는 더욱더 열정적으로 비즈니스하는 우리 팀 FC가 되도록 저도 최선을 다해서 팀을 이끌겠습니다. Sizlerden aldığım bu sevgiyle ve aynı şekilde burada bir aile olduğumuzu çok çok kolay bir şekilde hissediyorum ve sizlerle birlikte büyüyeceğimize inanıyorum. 너무너무 사랑합니다. Çok çok seviyorum sizi. 사랑합니다. 네, 그럼 추첨할까요? 네. Şimdi çekilişimizi yapalım. 네, 바로 추첨하겠습니다. Mehmet Işık. 바로 이어서 하겠습니다. Mehmet Bey'i tebrik ederiz. Aygül Tüzün. Aygül Hanım'ı da tebrik ediyoruz. 네, 마지막으로 하겠습니다. Ve son olarak son çevirelim. 그리고 이 이후에 사진 촬영이 있다고 얘기해 주세요. Çekiliş bittikten sonra fotoğraf çekeceğiz. Herkes burada beklesin. 네, 그리고 당첨되신 분들은 한국 스폰서 통해서 준에게 알려달라고 해주세요. Herkes kazanan kişiler sponsorlarına ID bilgilerini versinler kazandıkları hediyeleri almak için. 모두들 가장 예쁜 표정 지어주세요. Herkes en güzel pozunu versin. 하나, 둘, 셋. 더 찍을게요. 잠시만 기다려주세요. Hemen bir tane daha çekeceğiz. 또 찍겠습니다. Tekrar çekelim.
또 찍겠습니다. 네, 됐습니다. Tamamdır. Görüşürüz. Herkese teşekkür ederiz katılan herkese. İyi akşamlar. görüşürüz. Görüşmek üzere. 바이바이. İyi